supplique. Oh, puisses-tu m'aimer jusqu'à ne plus savoir. C'est le jour triste qui se lève. Le long cauchemar s'est éteint. Je sens la pâleur du matin et le brouillard frais à mon rêve. C'est, comme une aube d'autrefois, une candeur qui se révèle. Je te dis ma chanson nouvelle. Elle est douce, comme tu vois. Douce comme le matin blême qui vient trop près de mon sommeil. Me parler tout bas du soleil, douce comme l'amour que j'aime. Amour, mystérieux glaneur, des bonnes choses qu'on prodigue, qui vient, auprès de ma fatigue, me parler tout bas du bonheur. Tout ce passé, tout ce passage, d'hiver gris et de printemps bleu, éloignons-nous qu'il dorme un peu. C'est quand on dort que l'on est sage. Dormons dans la maison en deuil, dans le grand silence des choses. Nous verrons les aurores roses, toi le bonheur et moi l'orgueil. Laisse-moi le triste et long rôle. Oh, longtemps, longtemps sous nos cieux, laisse ce rêve dans tes yeux et ta tête sur mon épaule. Apothéose, ombre, musique, mes yeux, lassés du jour qui ment, ô ma sainte, seul en novembre, vous cherche adorablement, dans la prière de la chambre. Je m'arrête au seuil sans couleur, le grand déluge vous abîme, et dans quelques coins de douleur, vous écoutez, travail sublime. Grise dans le soir en suspens, et profonde des jours sans nombre, votre front s'incline et s'épand, dans un cantique de pénombre. Peu à peu mes regards du jour s'habituent à votre tendresse. Je comprends l'indistinct amour et le mystère des caresses. Sur la tempe un doigt s'attendrit, comme un saint souffrant office, la joue un peu creuse sourit, d'un sourire de sacrifice. Votre cou noyé, frêle à voix, au soutien de douce épouvante, perdu en musique du soir, infini, à peine vivante. Je vois votre cœur rayonnant, dans la candeur crépusculaire. Je vois, docile maintenant, que votre grand cœur vous éclaire. À force de tranquillité, vous brillez comme auprès d'un cierge. Dans le soir de réalité, vous êtes un peu la Vierge. La nuit tombe avec ses rayons et sanctifie en paix immense la gloire dont nous défaillons, à genoux au cœur du silence. Geste. Quand la nuit tombe des cieux, j'entre en la chambre infinie, tournant vers votre harmonie, le rayon pur de mes yeux. Pauvre mur qui vous aime, vous caresse d'un décor, vous avez des cheveux d'or, nuancés, plus beaux qu'eux-mêmes. Votre sourire qu'on voit, lui seul dans la nuit du monde, de la fenêtre profonde, l'azur vous montre du doigt. Vous scintillez, lèvres closes, en deuil, en sourire, en fleurs, plein d'un rayon trembleur, comme l'étoile des choses. Sur l'ombre où je suis noyé, ce soir vous souriez toutes, et les yeux au loin, j'écoute, comme après qu'on a prié.
départ. Le soleil pâle à lui sur les bois monotones, notre azur charitable est doucement parti. Le frisson des adieux a déjà retenti. Et là, l'espace dort entre ses mains mignonnes. Et j'attendrai longtemps, au dimanche du soir, l'éveil religieux de son pas qui s'ignore. Je ne l'oublierai pas, la dame que j'adore, avec ses yeux si doux et son grand chapeau noir. Et je pense au pays éloigné de 100 lieues, au bal tourbillonnant, puis au petit jardin. Nous avons aimé l'amour ou des fleurs bleues, aux richesses du cœur où se perd Aladdin, aux grands oiseaux avec des astres sur leur queue, puis aux deux enfants qui vous aiment soudain. L'obéissante, viens avec tes petits pieds. Ô marraine d'obéissance, docile aux heures d'alentour, ton âme est comme le silence, et ta robe est comme le jour. Dans le vague où tu t'étioles, ton âme est l'accueil des paroles, ta tête est douce sur ton cou, ta grâce est le pardon de tout. Fantôme de pauvre lumière, auprès du vitrail attristé. Tes épaules sont la prière, tes mains sont la simplicité. Et lorsque la fenêtre blême laisse entrer le soir soucieux, tu n'es que la bonté qui m'aime et que l'étoile de tes yeux. Un soir aux visions pieuses, mon âme entrant dans un baiser, entre tes lèvres paresseuses, je parlerai pour m'amuser. Je serai ta main qui se donne, tes épaules et ton front clair. Je serai la voix qui chantonne, la chanson pure de ta chair. De tout mon amour qui flamboie, émerveillant l'œil qui s'endort, je verrai mon regard de joie, couronné par tes cheveux d'or. Ou bien par un soir en détresse, morne, penché vers ton émoi, dans tes paupières des caresses, j'aurai le vertige de moi. Et quand, au couchant écarlate, nous frémirons d'un seul frisson, un jour, ta bouche délicate dira doucement ma chanson. Dans le soir, comme en une église, tu rêveras le long passé, tu rêveras la chambre grise et ce que le jour a laissé. Alors, dans l'angoisse sacrée, ombre captive au soupirail, sur la vitre décolorée, tu mettras ton front sans travail. Quand toute âme se dissimule, quand tout meurt à la mi-clarté, lorsque l'immense crépuscule t'habille avec sa pauvreté. Puis levant ta tête indécise, l'œil morne, au grand vitrail amer, tu rêveras la paix exquise et l'immensité de la mer. Ta voix sera lente et peureuse, des vieux jours que rien ne défend, alors tu seras malheureuse, ô ma princesse, ô mon enfant. Je sens trembler un peu la douceur de ta vie. Tu viendras dans mon âme avec un grand air triste. J'entends des voix chanter dans la longueur des jours. J'entends des chants lassés qui finissent au jour et le ciel s'assombrit comme un cœur qui s'attriste. Il nous faudra longtemps, purs et silencieux, nous qui sommes venus les derniers dans les choses, deviner la détresse au fond des âmes closes.
et voir la solitude au fond de tous les yeux. Hélas, sans le vouloir, dans mon mal solitaire, je conduirai celui qui m'a donné la main. Et j'ai peur en voyant l'angoisse du chemin où je dois m'en aller avec mon petit frère. Que puis-je te donner, petit prince aux yeux doux? Que puis-je te donner pour la marche sans trêve? Sinon un peu d'orgueil entrevu dans un rêve et ce bonheur lassé qui pleure au fond de nous. Ah, ne ferais-je pas mourir la gentillesse en te montrant la vie et son décor très noir et les pauvres malheurs qui font l'adieu du soir? Et toute la grandeur et toute la tristesse. Le sourire, sa fragilité nous unit. Ma sœur, quand tu souris, on croit que c'est ton âme sur la terre. Mais pour moi, c'est le grand mystère qui m'éblouit au seuil de toi. Le sourire, c'est ce qu'on donne. C'est un mensonge parfois vrai. C'est dans tes beaux yeux de secret, la caresse autre. Quoique bonne, il faudrait tant qu'au plat royal, sur la grande route, avec vaillance, passer dans l'éclat du silence et le grave mépris du mal. Pourtant, ton rire de lumière restera notre pureté. Ce sera dans l'éternité notre vague et pauvre prière. Notre prière et notre foi, et ton regard dans notre église, ce sera l'image précise de ta bouche qui pense à moi. Après toute métamorphose, lorsque le soir sera l'oubli, je verrai ton rire pâli rester comme la seule chose. Jusqu'au moment assoupissant où calme à tes mains disparues, dans le vieux rêve de nos rues, je passerai comme un passant. Croire, je t'entends lorsque j'écoute. Lorsque tu t'en es allé, tu dis, je ne t'aime pas. Dans la pauvre et froide allée, j'ai marché du même pas. Puisque je ne l'ai pas cru, pitié d'or, ciel adouci, ombre lentement t'a cru. Oh, ne soyez pas ainsi. Comment pouvais-je te croire? Je suis à toi, je vois mal. Je suis ivre encore de gloire, et je n'entends pas le mal. On ne peut pas se reprendre comme on s'était égaré. Il faut longtemps pour comprendre pourquoi d'autres ont pleuré. Je suis l'âme douce et triste, dans le temps qui va, dans l'air. Si l'on est fort, je résiste. Je suis libre. Éclairait l'éclair. Je suis au-dessus du monde, des prières, des amours. Je suis à toi, pauvre blonde. Ce n'est que dans bien des jours. De par la peine infinie, usée de ne plus te voir, j'entrerai dans l'agonie, petit à petit, le soir. Il faudra bien du silence. Et dans le calme dormant, j'aurai l'autre rêve immense. Je croirai, tout doucement.
vous, vers les archipels d'or des lointains fabuleux, couchant baigne d'un nuage, les vaisseaux au pied de la tour. Le soleil d'or le retour pour le dernier grand mirage. Le soleil bas, le soleil d'or parmi les galères ancrées, fait des ombres démesurées au vieux portique du vieux port. Dans votre chambre qui sommeille, le soleil verse à son déclin des palais et des quais sans fin par qui l'océan s'émerveille. Et quand l'heure viendra calmer le couchant d'or dans l'étendue, soyez calme, gris et perdu, parmi quelques splendeurs d'aimer. Rêvez tous les rêves du monde, et les marins du vaisseau nu, et tout le bonheur contenu qu'ils apportent de l'autre monde. Laissez pencher et s'effacer votre sainte et paisible tête, quand l'ombre vient et qu'on s'arrête dans la fatigue de penser. On prend pitié tous les rires, toute la joie et tout l'adieu, à l'heure où l'on est un vrai Dieu, où l'on ne voit que des martyrs. Je me sens plus abandonné près de vous qu'après d'aucune autre, que ma lèvre pleure à la vôtre, l'amour que vous m'avez donné. À l'heure où la nuit vous caresse, pâle et confuse, sur le fond, lorsque votre beauté se fond, et que vous devenez caresse. Comme avec de la charité, dans le crépuscule fané, lorsque le soleil t'abandonne, j'ai ta vérité qui rayonne sur ma pâleur d'illuminée. Je t'aime, ma vie est sauvée. Sois dur, sois lâche toujours. Dans le grand vertige des jours, je règne de t'avoir trouvé. En vain tu me chasses de toi, quand vague est là, je t'ai servi, tu m'accueilles avec ta vie, et ta splendeur est devant moi. Je t'aime tant, insatisfaite, que le silence est radieux, et qu'à chaque heure, dans tes yeux, je sens que ton âme est en fête. Tu peux, froide, charger mon fait, tu peux m'insulter, me maudire. Malgré toi, je sens ton sourire, sur les pauvres pas que je fais. Malgré toi, ta grâce pardonne le dédain que tu m'as jeté. Comment veux-tu que ta beauté soit méchante puisqu'elle est bonne? Et toi qui n'as jamais été qu'altière aux heures attendries, je vis, et c'est toi qui m'en prie. Je vis, et c'est ta volonté. Dans le soir, dans les ombres au loin, l'église a blasphémé, qui dit le mal de vivre avec son orgue vague. Ô toi, le plus splendide et le plus affamé, tu marches sur la nuit comme sur une vague. Quand tu lèves les yeux vers l'azur bien-aimé, tu vois le Dieu du soir qui s'éloigne et qui vague. Et toi, pauvre comme eux et comme eux sans lien, pâle prophète ayant dans les yeux une flamme, pardonne, comme si ton pardon n'était rien. Et l'herbe sous tes pieds est une longue gamme, et le grand bois astral se dresse et se souvient, dans le silence et la musique de ton âme. Le figuier, où confus et plein d'un grand dessein, tu t'adossas le soir pour rêver de merveilles, mets sa dentelle d'ombre au marbre de ton sein.
et l'herbe patiente à tes pieds sans sommeil. Et l'adoration erre comme un essaim à l'arbre pur et blanc, au maître de ta veille. Pense au très long soleil sur le seuil étouffant, aux chambres de silence, aux douleurs des pensées, aux faibles que lassa l'avenir triomphant. Car la vie est un cri vers les choses passées, et nous sentons le soir nos prières d'enfants revenir près de nous comme des délaissés. Règne par le silence et la douceur au loin, divinise de joie un passant sur la route, et sois persuadé que le pauvre a besoin. Ta parole est la gloire exaucant la déroute. Prière à Dieu est tout près, comme un soin aux voix qui parlent un peu, mais qui surtout écoutent. Frisson du réel. C'est la nuit dans les jardins blêmes. Les grands arbres sont consolés. Passons, couple pur, étoilé, ainsi que dans les vieux poèmes. Sur un fût de marbre appuyé, nous dominons la sombre ville. Une fenêtre, fleur tranquille, éclos dans l'azur à nos pieds. C'est un foyer voilé qui brille, un corps lointain qui tend les bras, des rayons étroits, des fronts bas, l'humble étoile d'une famille. Un reflet rouge caressant baigne leur beauté, leur prière. Au loin, dans leur fer bleu des pierres, voici la vie humaine en sang. Oh, la vie à qui l'on doit croire, le réel, le malheur si doux, le geste éternel près de nous, la maison grise au mur de gloire, le temps semble s'être arrêté. Tu baisses ton profil sublime, et nous nous penchons vers l'abîme, dans un frisson d'éternité. Quel sacre, ce soir qui déferle, ta sainte attitude sans voix, que les pleurs entre tes doigts vivent longtemps comme des perles.